Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion, ima minggu paonopon dung Trinitatis, manang hasi tolu sadaun ni debata, dohot topik tangiang mangidohon haluaon. Tapuji matuhata, marendehita sian buku ende nomor 27, ayat sada sahatu ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami roha na togu na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaw na denggan. Sailehon dame tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Say marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marendehita. Namun
patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingotamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari ini, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ay dinaonomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringo tu patik nasa pului, odo. Audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan na sogoroha di au, alay asi dorohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha di au, naso mangalausi patiki. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Marende hita. Di
Tatopotima dosata tua dopan ni debata maratang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na soha tu dosan, pardenggan basa doho, jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot aka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradaponho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesani dosa. Adong do dihita situani malim na songoni, na hudul di siamuni habangsani hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapo ma di debata na di Gijang. Amen. Marende hita. Epistel di ari Minggon dienet sian Mateus onom ayat sia 1 ayat 10 tolu tajahama marsikat soring. Songonon ma tang yang muna ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia ma goarmu. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari.
Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian na jahat, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon rodi saliling-nililing na. Amen. Ima sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marende hita. Tidako ma haporseo tai, songo na hinatidako ni dongata sa haporseon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siontong di porbadia, adorang soha bubuan, ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni silatus, na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudu tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Kor PS Allegra diuduti dohot kor ama partukuan.
Titing na masa di Huriata di Minggon tanggal 27 Juli 2025. Naparjolo, ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Theophilus Andar Bonar Utagaol, Inang Elizabeth Gracia Boru Simajuntak, Narosian HKBP Tanjung Karang, Resort Tanjung Karang, Distrik 22 Lampung. Ingat nanasida di Geria Jankes Blok A6, Kelurahan Muncul Manang Wiktulu. Dapat 2 hon. Nanaing Marbagas. Titing pa 2 hon. Naing Majalo pasu-pasu pabagason ma Reonal Goldiamon King Siahaan, anak ni amang Lunggak Siahaan nahinan, tubuh ni Inang Dame Boru Pajaitan, ruas ni HKBP Kapuk Resort Kapuk, Sian Huta Perumnas Cengkareng Blok D4 nomor Sia, Jalan Gunung Galunggung nomor 4 RT 00 Sada RW 010 Dot Orwana Okpin Yolanda Boru Simanuk Kalit, Boru ni Amang Johnson Simanuk Kalit, tubuh ni Inang Rupinah Boru Simajuntak, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Rawabola RT 002 RW 007 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wiksada. Pamas-masuot di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tolu ruas Parguru sedarion tajalo do gawe ruas Parguru ima Emanda Torang Ratna Dewi Lestari Boru Simamora SPD Rabdo Sada Yanok Konasida bahwa maringanan di lapangan tembak RT 005 RW 010 Manang Wik Pitu Napaupaton Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP Mamuka sadarion Honaruhut Parmahanion Pamisangot do Arianto Marojahan Manurum Alamarbagas Sopangateon ni Huria Inganan nasida di Jalan Haji Baim RT 007 RW 006 nomor 24 lapangan tembak Manang Wik Onom. Napalimahon Dewan Koinonia Seksi Paropuan Huria Arsenen tanggal 20 Juli 2025 Patu Paun SPH do ibadah gabungan maringanan di gereja masuk pukul 15 WIB. Napaunopon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akaruas ni Huriata na dibagasan parsahiton songon nong tersurat di titingta. Seksi Pendidikan sadarion di permingguan pukul 10 WIB Patupaun ni Huria do pasahaton penghargaan tui anak kota na juara sada 2 do tolu di tingkat SD, SMP, SLTA. Marulaw na badia. Nunga di Patupa Huria Pakobasion ulaw na badia na di hari Jumat tanggal 25 Juli 2025 tu sahalak ruas ni Huriata ala di bagasan parsahiton ima Amang Manuara Gurning Wikwalu di bagas nasida. Papituhon Panitia Pesta Kotilon HUT ke Opaplonom tahun transformasi 2025.
Hari Senin tanggal 20 Juli 2025, Batu Paun di panitia do rapot maringanan di gedung GSM lantai sada masuk pukul 10.20 WIB. Laos titingomma nagabe udangan tusude panitia asareta madohoti rapoti. Bawaluhon panitia pembangunan HKB Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiok B. Pasiahon Parguru Malua tahun 2025-2026. Memuka hari Minggu tanggal 27 Juli 2025 sadarion saat tu Minggu tanggal 24 Agustus 2025 dimulai memusai penerimaan Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Laos dibuat ma fotokopi akte kelahiran, akte terdidi dohot surat pengantar sian situa wik jala dipasahat ma tu sekretaris Huria. Lamangihut buah-buah hobar tu program kerja ni Huria tahun 2025. Mari titingon pindang itu tu sudah ruas ni Huriata asa tabasahap ma pilih tahun tu Huria manang tu situa wik nabi. Songoni mati ting di minggu tasaderion akan titing namangihut tajah hama di warta jemaat daung Tatiok B. Tuata mamas-masu hitan. Kor wik opat diuduti dohot kor wik sia.
marende mahita laos tapasahat ma peleata.
ameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Hatani debata dihita di minggu na paonopon dung Trinitatis nienet sian buku ni si Musa na parjolo bidu saplualu mamukamai sian ayat 22 sahat manang satu ayat 30 sada Musa saplualu ayat 22 satu ayat 30 didok songonon dungi manir pangnasiani na dua bawai mardalan dopak Sodom alai jongjong dope ianggo si Abraham di jolo ni Jahoba dungi di pajonok si Abraham jalanin nama tung ripasonon muma natigor rabdot parjahat atek tung adong 50 halak akan natigor di bagasan hutai tung ripasonon mumai dan olanan mung hutai alana 50 natigori akana di bagasani daumai sian ho mangulahon si songoni mabunuh natigor rabdot parjahat tung sobokon parjahat natigori palias mai sian ho tung naso uhum ma baenon ni si uhumi lihat portibion. Jadi nina Jahoba ma molo tungcuk pangau di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor sai ma olanakun na saluati ala nasida dungi nina si Abraham mangalusi sombah kuali Tuhan nunga sapala hum au mamuka makatai dotho atek pe orbuk jalasirabun au wa tung moru 5 halak sian na 50 akan napitori tung ripasonon muma luhut utai alani na limai jadi nina dang ripasonokum molo tung cupangau disi 45 dungi diulai si Abraham sedop dope mandok tu ibana nina ma wa tung 40 Jepang disi jadi nina Jahoba ma dang hawaoku nasida alani na 40 dungi nina si Abraham ma wa unang tung tarimas hoali Tuhan Allah hudat dati mardok atek tung Jepang disi 30 jadi nina Jahoba ma dang hawaoku nasida molo tung Jepang au 30 disi dungi nina si Abraham ma idama nunga sapala hum au mamuka mandok tutuhaki uatu Jepang disi 20 jadi nina Jahoba ma dang ripasonoku alani 20 jadi nina si Abraham ma unang tung tarimas hoal itu haki alana mandok au dope holan salion atik tung Jepang disi 10 jadi nina Jahoba ma dang ripasonoku nasida alani na 10 jadi dungsud Jahoba makatai dot si Abraham lau ma ibana mulak ma dot si Abraham tu inganan ma ido sahatna hurian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan na hilaholongan di bagasan Kristus topik di minggu tahun paigoton hita asatoktong martangyang mangidohon haluaon ima topik di mingguta tangyang mangidohon haluaon adong sada cerita taringot tu sadadak-danak na margoar si Polan adong di ibana panangga anjing kesayangan si Bleki namanya
Begitu sayangnya si Polan tuh si Blekion, bahkan sampai tidur pun sama-sama di tempat tidurnya. Alai disadatiki si Bleki sakit sampai gak bisa diajak main. Si Polan sedih. Bagaimana ini? Si Bleki kesayangannya sudah hampir mati. Dia ingat tetangga sebelah adalah pendeta. Jadi lauma ibana tu pandita. Manggido tangyang. Alai ala pandita taon lagi karejo sibuk diaka ulahon. Ya mau nggak mau terpaksa. Lau ibana didongani si Polan manangyakon si Bleki. Dina rohana apa-apaan ini anak. Si Bleki aja harus didoakan. Tor ditangyakon ibana mak. Hai Bleki, terserah kau. Mau mati pun atau mau hidup kau, terserah Tuhan. Amin. Begitu tangyangnya. Di BG si Pola dih, tangyang nasongoni. Kalau ternyata malum do HP si Bleki. Wah senang kali si Polan. Leleng siani dung leleng siani masama parsahiton. Marsait ma panditata. Roma si Polan tujabuna ala di BG marsahit panditana ingot ibana panditanaon burju manangyakon si Bleki anjing kesayangannya. Dipanggil dong mak, Bapak, Pak Pendeta, boleh saya berdoa mendoakan Pak Pendeta? Oh boleh katanya Pak Pendeta dalam sakitnya. Kita berdoa Pak Pendeta. Hai Pak Pendeta, mau hidup mau mati kau terserah Tuhan mak. Itulah doanya. Si Polan belajar berdoa dari pendetanya. Dan cara berdoanya seperti itu. Ya uniknya juga sembuh juga akhirnya pendetanya itu. Amanginang martangiang dan mungkin malua nggak bisa lepas sian ngulu nih halak Kristen. Jala memang martangyang ido gabe parhitea dihita laho makatai dot dewata molo dakkea hita martangyang dakkea makatai hita dot dewata adigan ma taboto jala adigan ma boi margogo hapor seota molo dakkea hita martangyang on sada pergumulan do dihita. Jala satu tikion saya tong do adong. Sian tonga-tongata. Molo dipangido martangyang mabiar. Buasa mabiar. Alanina rohana maila anon. Molo salah au mandok ditangyaki. Maila mabiar. Jala memang ya do masa songoni sahali ya do mungkin upah buah di son adong dipatu papartangnya kan sahali dijabuni sadaruas di huriana mina jolo na huwa basihami partangyangan dimulai lalu ya begitu giliran naro martangyang tuan rumah beralasan mau ke belakang. Sampai akhirnya giliran nama jabui martangyang dan marnaro ibana. Akhirnya inangi nama martangyang sebagai tuan rumah. Sampai marujung partangyangan. Gak datang-datang lagi bapaknya. Usut punya usut tarpodo mah HP ibana di kamar.
Adong deba muse sengaja keluar menghindari asa unang dipangido martangia. Songoni nama hita. Sehira mabiar, maila, maol martangia, buasa te. Salinai martangia hita tutuhani do. Dang tujol mah. Jadi dak pola mabiar hita, dak pola maila hita. Nang pesalah natadok burjudo tuhani. Dia tu si do nadong di rohata, di bagasan rohata. Di pasikop tuhani do tangyakta. Jadi kenapa takut? Kenapa malu? Biarkan saja. Kalau orang-orang ikut mendengar doa kita. Hubungan yang dekat dengan Tuhan membuat kita mampu berdoa seperti kepada seorang sahabat. Onma napinatuduhon ni si Abraham. Sahira mardongan ibana tutuhani. Begitu akrabnya marali-ali ibana tutuhani. Idoalana diturpuk tahun barani do ibana di bagasan tangyangna mangido, bahkan membain penawaran dalam tanda kutip dung diboto naik dihancurkan debata huta Sodom, dipertaruhkan di son di bagasan tangyangna aka natigor di bagasan hata Heber. Natigor itu sadikin. Syadik itu perbuatannya, perbuatan yang benar, perbuatan yang adil. Jadi orang-orang ini adalah anak-anak Tuhan, orang-orang percaya. Jadi nang pegodang penduduk di huta Sodom asal ma adong 50 halak partigor. Wah Tuhan. Oke. Dialusi Tuhan ikan. Sudat nama 45. Oke, sudat nama 10 halak partigor pe dioloi debatado tangiang pangidoan si Abraham asal masa 10 halak partigor dan jadi dihancurkan huta Sodomi. Alaniaha molo tajaha di bidu 10 ayat 10 didok disi. Jadi manatap-natap masih Lot manakasi sude akaluat umaliang Jordan ay akatano takasa dui luhut tagan sodiri pason Jahoba dope Sodom dot Gomora. Sobok kon porlak di Jahoba, sobok kon tanu Misir tolhas rodi Zoar. Jadi dipilit si Lotma di ibana sude akaluat umaliang Jordan. Borhat ma ibana tukan habicaran asa sirang manasida na marsabutuhai. Sebelum terjadinya bidu 10 walu, adong bidu 10 tolu. Ima parsirangon Abraham dot Silot. Dipilih Silot do ya lembah Jordan. Nah memang songoni degana. Memang Silot ini nggak tahu diri juga, ya kan? Mentang-mentang si Abraham memberi kesempatan pertama parjolo tu ibana mamilit dipilit ibana ma nadegani. Jalatu si Abraham di Luasma mendapatkan daerah yang tidak makmur. Halai dang diboto ibana. Yang dipilih itu akan dibinasakan oleh Tuhan. Abraham maringan di tanah Kanaan
yang gosilot maringan diaka huta niluati jala dibaen undung-undungna tolhas rodi Sodom. Alai halakna jahat jala pardosa situtu isini Sodomi maradopon Jahoba. Ima latar belakangna asa takasdo na pinilit ni silot on sasitongna dang tikos. Kalai ima asasian carita tahun boido ta pelajari rencana sakap ni debata sakap na denggan do HP tu si Abraham nang pedang tipil si Abraham kuta Sodom dot Gomora. Jadi on matang yang si Abraham ingot do ibana di silot nadong dihutai. Coba dung dia tong ibana silot adong dua boruda sadari pena opat halak ibana bolope diguari nasida aka partigor opat halak dope ditambah dua muse ima dongan na kedingan na lao dong dua bawa na mardala dopak Sodom dua halak ontong do partigor dih hale baru onom halak. Ternyata memang manjupangi 10 halak partigor pe dang dapot maol di huta Sodom. Ya lapatana ujungna ikon diri pason de Batama huta Sodom. Jadi dota tanah jepek amang inang turpuk tahun manjuhi tasalutna nang peta boto songon si Abraham di boto ibahana do akan naneng masa di sadahuta songon na masa nahya masa di tiki tsunami Aceh tong do ikon tatangnya kon nasida nang pe marporang Israel dohot Palestina tong do ikon tatangnya kon duatsa daholan Israel Palestina tong do tatang yakon manang ICPI mangido haluaon tu debata terbuka tu sudi jolma daholan tu akadongata dongan saha porsiaon muse dongan samudar daholan satu nasida lumong bimai ikon tatang yakon do akadongata naso manjalo haluaon dope siantu hata debata di bagasan Kristus. Ido tanggung jawab ta di tonga-tonga di Portibion. Jangan ragu, jangan takut, jangan malu mendoakan mereka yang sangat membutuhkan keselamatan haluaon siatu hata debata lama anak kota keluarga tersendiri. Kalau kita bisa melakukan semua itu kepada orang lain lebih-lebih seharusnya kita mampu mendoakan keluarga kita sendiri. Amin. Martangiang baita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siopkop hami nunga taruli hami di hatam na badiai na pahingoton hami asa toktong martangiang mangidohon haluaon dia kadongan nami na humaliang manang dongan saha porsiaot penasida manang naso saha porsiaot manang rumah tangga nami be manang tu aka dongan nami na asing martangiang hami asa maluan asida sian hamagoan sian hamatean ima marhiti-hiti ha porsiaon tu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami haluaon ni macai rikot do di nasida ali Tuhan. Ala di
pasaut malomo di roham na paluahot sudah colma hobar tu holong di roham na balgai di bagasan tangnya ngontong do hutangnya kon hami akadongan nami ruas na tamba ima amang Theophilus Andar Bonar Tagaol dot inang Elizabeth Gracia Borusiman Jutak Narosian Uria HKBP Tanjung Karang Resort Tanjung Karang Pargogoi manasida pasada maroha nasida asalam matora saporsiau nasida rapdo tami di jolom suang songonina anak di huriam nanahing manjalo pasu-pasu parbagason ima Renault Goldiamon King Syahan dohot Orwanna Okvid Yolanda Borusi Manukalit pasikop mah sakap di rohana sidai oleh Tuhan asa mardala dotenggan ulau nasida di hari 2 Agustus 2025 nang songoni keluarga besar Syahan dot keluarga besar si Manukalit di bagasan hai pason hagogoon nasian ho hodo tutu na mandungani ruas nagabe ruas parguru di tonga-tonga di huriam Eman Datorong dan dot Ratna Dewi Lestari Borusi Mamora pargogoi manasida li Tuhan asa sahat manjalo asini roham dina gabe ruas nagok anu nasida suang-suang inang nahona ruhut parmahanion pamitsangon Arianto Marojahan Manurung urupi mahami ale Tuhan asa totong manangyakon nasida asa Roma nasida manopot hasalan nasidai dosa nasida non gabe ruas parguru jalatong do di jalo huriam anon gabe ruas nagok pargogoi ma ruas muon ali Tuhan padao masian abad-abad aka parmaraan suang-suang nang martangi yang hami disude aka ulaon sian dewan koinonia dewan marturia dot dewan diakonia pasada ma rohana sida toktong pengurus parhalado di huriam asa toktong nasida mangulahon ulau nasida dot tegang ale Tuhan tuhodo pasat nami muse ruasmu nong manjalo ulau nabadia di hari nasalpu ima amang manuara gurding asalam tuhi pas dan nasida ali Tuhan asa margogo jalaboi marpos di roha tuho ali Tuhan di bagasan parsahitonna suang songoni sude ruasmu namar sahit satu tikion ima inang Syahan bertapu bolon amang situa ave si mancutak amang emuh tapea amang we tambunan baru panjaitan gebi baru sitorus Elsa baru parapat amang situa TJ Purba amang delu bat batu dot amang situa tambunan sian wek 2 pargogoi manasida le Tuhan pamalu masait nasida lumobi mai marhite tindakan medis dot obat-obatan na di jalur nasidai song-songoninang marhite perawatan aka keluarga saluhut na do pasatami tuho nang di aka panitia pembangunan dot panitia pesta gotilon asa margogo nasida marsada di roha patu paun saluhut program-program pembangunan dot program-program pesta gotilon suang songoninan marlas di roha hami rap dot sude ruasmu namar ulang tahun di bagasan saminggon namar ulang tahun ari hatu tubuh dot namar ulang tahun pardongan saripeon ajar-ajari manasida mamilangi hari-hari di ngolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka moliateon sude dengka di basam di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami godang nai tangiang pagi doa nami ale Tuhan ale takasto
uboto hami sudinai terbuka do di jolom jelarade do ale Tuhan mangaleon sudina dinggan hobartu lomoni roham di hami mangasaun guan anakmu Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Tapasat ma peliatan apa duahon uhut ma sekaligus tu fakta tu panitia pembangunan marede mahitasian buku ide nomor 388.
tatangnya kon ma peleata tu debata martagiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na manguli utus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti, asa huparhasi ang hami peleanon. Patibulhon na harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami maritei titodim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, sahay pinorbadia maguarmu, sahay Roma harajaonmu, sahay saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ay ho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaoron ma damena tutondim.